mahi ahau i tētahi slime video i tēnei rā. Me kei ahau i tētahi oko, i tētahi glue, i tētahi food colouring, me tētahi wai warm. I, i toru ngā glitters, i tētahi sensing, me tētahi wai anō, tētahi borax, me i, te, i tētahi jug, he wera, me i tētahi whisk. Ai, me mahi tātou inānei. I te tuatahi, ka mahi koe i te glue. Ināianei ka mahi koe i te warm water, ko te Ko te glue me te warm water i te same portion. Me mahi ahau inānei. Oh. Inānei ka pua hei tēnei i roto. Ko mutu ahau ināianei. Am I done? How much? Ka mix ahau ināianei. Make sure you mix it very well. Me purua i te food colouring i roto me te pīataata me te scenting ināianei. Me mahi ahau i tēnā i te tuatahi. Ah, ai! E rua ngā drops. Tahi, rua. Me mixing ai nei. Katahi, ka purua koe i te glitter i roto i. Ooh! Ko nawhi ināianei. Ka mahi koe i te sensing. E rua ngā drops. Me mix ināianei. Now it's time to make the borax. Ka purua ahau i tētahi spoon o te borax ki roto nei. Ināianei ka ērahau i te wera wai i roto, ki roto nei. Ooh. Me mix, me mix tātou i tēnei ināianei until all of the granules are gone. Ooh. Ināianei ka pora ahau i tēnei borax i roto i te PVA glue. Titiro, it's turning into slime already. Can I go like this? Ināianei ka puru ahau i tēnei ki runga nei. As, as more you play with it, it, it turns into slime. Ināianei kua mutu ahau ināianei, ka kite koutou!